สรุปเพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าก็ยังมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศเป็นจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่ได้รับข้อเท็จจริงจากเรานะคะ Ladies and gentlemen, to all our foreign press and media and our expats, this morning the PDRC protested and demonstrated in front of all the election units around Bangkok and many of the provinces in the south. Kun Sutin Tharatin, a core leader of our anti-government protests, was brutally murdered, shot dead as he led the protesters to demonstrate in front of an election venue in Bangkok, Bang Na district. The attack started as the protesters were leaving the area after the election officials' advance poll cancellation announcement. The PDRC protesters encountered a group of red shirts who were rallying to defend the election venue, and violent clashes ensued. Gunshots and loud explosions were heard. Kun Sutin was shot in the head as he was standing on a loudspeaker truck, while many others were badly injured from the gunshot, and a few others were beaten up badly by a group of red shirt supporters. Tonight, the PDRC held a memorial for Kun Sutin. The PDRC co-leader, Kun Suriyasai Gatasila, delivered a short statement on Kun Sutin's work as an activist, Thaksin opponent, and the PDRC coordinator. But most important of all, he was a great fighter for a true democracy for our country. The PDRC would like to express our deepest condolences to the loved ones of Kun Sutin. May he rest in peace. Our thoughts and prayers are with his families and friends tonight. Kun Suthep Thirsuban, Secretary to the PDRC, announced on stage tonight, he understands how angry and frustrated everyone must be after the loss of another great fighter. He urges all PDRC supporters to remain steadfast in our peaceful movement, in our civil disobedience, in this fight against the Thaksin's regime. Kun Suthep said that it appears that the police can no longer be trusted yet again. Today's attack happened right before their eyes, yet they deliberately did nothing. We demand that the caretaker Prime Minister Yingluck and her government and the CMPO to take full responsibility for today's violent attack on the armed protesters. We therefore implore the military to please protect the general public. We are not asking for a military coup. Rather, we are requesting the armed forces to protect our protesters from the illegitimate government and the police who have completely failed to protect the citizens. The Thaksin's regime should no longer be allowed to prey on unarmed, peaceful innocents. It is time for this murderous, illegitimate government to resign. Yingluck, you are no leader. Your lack of leadership have led this country to destruction, and we will tolerate no longer. We will continue our uprising, peaceful and non-violent protests, until there is no longer a Thaksin's regime, and that this country receive a true democracy. During tonight's speech, when Dr. Somkiat Onwimon was giving his speech tonight, talking about a book, Conversation with Thaksin by Tom Plate, which is a book on an interview exposing Thaksin Shinawatra about corruption
and about his view on Thai monarchy. However, during his speech on stage tonight, we experienced Blue Sky Channel network was disrupted and jammed yet again. The only division capable of such advanced technology to interrupt the network is the government. So not only is this government capable of being behind all the brutal attacks on unarmed protesters, but also distorting information and depriving us, obstructing the people of receiving the truth from the PDRC. So we urge all foreign press and media, if you want to hear the truth, come and talk to us. Thank you and good night. ขอบคุณค่ะก็เป็นการสรุปเพิ่มเติมจากสิ่งที่พูดก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่ายังมีผู้สื่อข่าวต่างชาติหลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจขนาดเมื่อกี้นี้ตอนที่คุณสุเทพขึ้นมาพูดกับพ่อแม่พี่น้องเองเนี่ยตอนที่พ่อแม่พี่น้องพูดบอกว่าให้ทหารออกมาผู้สื่อข่าวต่างชาติยังมาสัมภาษณ์ตันว่าตกลงคุณต้องการให้มีการปฏิวัติหรอตันก็บอกไปว่าพวกเราไม่ได้ต้องการปฏิวัติแต่เพียงแค่ให้ทหารออกมาปกป้องประชาชนได้แล้วเพราะตอนนี้ประชาชนมือเปล่าอย่างพวกเรากำลังโดนกองโจรลอบทำร้ายเป็นรายวันค่ะประชาชนจะต้องล้มตายอีกกี่คนทหารถึงจะออกมายืนเคียงข้างประชาชนคะตันเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่ผบ.ทั้ง3เหล่าทัพจะต้องออกมาแสดงจุดยืนให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะกับการสูญเสียของพี่น้องประชาชนชาวไทยคุณจะปล่อยให้รัฐบาลที่เป็นกองโจรฆ่าประชาชนมือเปล่าอีกสักกี่คนพวกคุณถึงจะออกมาปกป้องพวกเราคะแต่ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะใช้ความรุนแรงทำร้ายประชาชนมากน้อยแค่ไหนพวกเราก็จะสู้เพราะมันเป็นสิทธิของเราภายใต้กรอบกฎหมายรัฐธรรมนูญที่จะมาทวงอำนาจอธิปไตยกลับคืนมาจากกองโจรค่ะพ่อแม่พี่น้องและสิ่งที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่ได้เกิดขึ้นรายวันนี่คือความโหดเหี้ยมและอำมหิตของระบอบทักษิณค่ะที่ยอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งฆ่าประชาชนชาวไทยกันเองเพื่อที่จะยึดอำนาจเป็นของตนเองค่ะเรามาสู้อย่างสงบสันติอหิงสาเพื่ออนาคตของประเทศชาติของเราพรุ่งนี้ DSI คุณทาริศก็จะออกหมายจับแกนนำกบฏรุ่น1และกบฏรุ่น2ค่ะแต่อยากจะบอกไปถึงคุณทาริศว่าออกมาเลยค่ะกูไม่กลัวมึงอยากจะรู้เหมือนกันระหว่างกบฏรักชาติกับขี้ข้าอย่างคุณใครจะติดคุกก่อนกันและอยากจะแนะนำไปถึงคณะจุดเทียนนะคะถ้าจะออกมาจุดเทียนรายวันเนี่ยพอจุดเสร็จแล้วมาลอบยิงลอบทำร้ายลอบปาระเบิดมาฆ่าประชาชนเป่าเทียนไปเถอะค่ะเพราะว่าคุณหลอกประชาชนชาวโลกไม่ได้อีกต่อไปแล้วทุกคนเขารู้ถึงสันดานสัตว์นรกอย่างพวกคุณหมดแล้วค่ะตันขอเป็นกำลังใจให้กับมวลมหาประชาชนทุกท่านขอให้ชัยชนะนี้เป็นชัยชนะของประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงค่ะขอบคุณมากค่ะ